Jadi, bapak-bapak, besok kita memilih pemimpin harus yang punya IT. Tapi bukan undang-undang IT. IT itu istilah saya saja. I itu arti I, I itu iman. Alah nampak dek Apak pemimpin nan baiman nan ka Apak piliah? Kalau alun lai tu randah nan tene Apak mah. Yang beriman. Yang kedua, T, takwa. Pandai jadi imam, pandai jadi khatib. Tahu jo teknologi. Wawasan luas, indak parabo. Ado nan tiok debat marabo mancibia, Pak. Ya Allah, ya Tuhan. Ya kan? Ini. Nah, sudah itu yang akan kita pilih yang ada stafnya. Satiok pamimpin kan ado stafnyo tu, Pak Ustaz. Nan mukasuik staf tu bukan bawahannya. Staf itu yang pertama kan S. Apa itu S? Sidik. Pemimpin yang benar. Yang bicara punya data, ndak asal manjawek sajo. Ya kan? Jawek tu ndak tapek kadang-kadang, Pak. Ya kan? Ha, tu. Yang kedua, T, tabligh. Apa itu tabligh? Berani menyampaikan yang benar. Jadi, berani menyampaikan yang benar, itu pemimpin yang akan kita pilih. Sesudah itu apa lagi? A, amanah. Ya kan? Terakhir, F, fata. Jadi, kalau kita lihat, Pak, fatanah itu terakhir, Pak. Kita butuh orang pintar, orang cerdas, tapi kita lebih butuh orang benar. Pintar, benar, benar, pintar. Sekarang banyak orang pintar tapi tidak benar. Itu berbahaya. Kalau samo urang batanak jo tungku, Pak, tu pariuak tirih pamimpin model itu tu. Bara nan ka masiak kayu padam dek aia pariuak nan jadul tu. Nah, jadi pamimpin nan pariuak tirih ko jan nampak piliah. Ya, jalannyo lah agak pincang. Ya kan? Ha, ini kamu. Ndak tagok lah, dak. Jadi yang kuat fisik, kuat mental, amanah, jujur.